sé exactamente a dónde ir. Un lugar que las palomas encuentren irresistible. ¡Eso es, enorme rata voladora! ¡Una linda estatua! Tú sabes qué hacer. Lo pequeño es hermoso. ¿Ahora qué vamos a hacer con todo este slime? Pepinillos. Y Elliot. Solo hay una persona que puede ayudarnos. Alguien que conoce al slime por dentro y por fuera. ¡Wow! ¡No! ¡No hablas en serio!